Illumine mon être spirituel, ô mon Seigneur, ô mon Seigneur. Par la splendeur de l'aurore de ta révélation, comme tu as illuminé mon être visible par la lumière matinale de ta faveur. Illumine mon être spirituel, ô mon Seigneur, ô mon Seigneur. Par la splendeur de l'aurore de ta révélation, comme tu as illuminé mon être visible par la lumière matinale de ta faveur. Erlicht mein Bonensekt wie Sonne. Oh mein Gott, oh mein Gott. Beim Glanz von der neuen Sonne von der Offenbarung. So ist du mij was een zegt, wie ze met de mooie lucht von deiner Gott stell ich höchst. Licht mein Bonensekt wie Sonne. Oh mein Gott, oh mein Gott. Beim Glanz von der neuen Sonne von der Offenbarung. So ist du mij was een zegt, wie ze met de mooie lucht von deiner Gott stell ich höchst. Illumine my inner being, oh my Lord, oh my Lord. With the splendors of the day, spring of thy revelation, even as thou didst illumine my outer being with the morning light of thy favor. Illumine my inner being, oh my Lord, oh my Lord. With the splendors of the day, spring of thy revelation, even as thou didst illumine my outer being with the morning light of thy favor.